pemerintah, ras-ras kita rende, arah Kitab Ende-enden nomor 306 ayat 1, O Kam Tinepa Dibata, song leader dipersilakan. Guna mengawali kebaktinta, mari ras-ras kita ertoto. Ipuji kami gelarNdu Bapa, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat Tuhan kami. Ipepagi wari si mehuli enda, cuaca berekenNdu terang, walau mendung kelabu tetap cerah. Kam si masu-masu kerina alam tinepaNdu enda, bage pe lingkungan keberadaan kami guna memuji, memuliakan, menyembah i rumahNdu enda. Bereken kedamaian lingkungan keberadaan tempat kami menyembah i Minggu wari si badia enda, bage pe rumahNdu ras mimbar enda, pasu-pasuNdu, Kesah Si BadiaNdu hadir, hadirat bas pribadi-pribadi pusuh kerina perpulungen jemaat si hadir, si enggo taruhkenNdu ku rumahNdu enda, bage pe si ngikuti secara live i rumah, kerina Dibata si masu-masu. Bujur melala Bapa, enggo temanindu kami, arah pepagi medak kami, seh gundari panjang wari enda iserahkan kami arah gelarNdu Bapa, perdalanen kegeluhen kami, bage pe tempat kami kebaktin minggu enda. Bage pe kami ertoto, kerina si ertugas pasu-pasuNdu, si enggo ipilih itunjukNdu, gelah kerina sikap arah persikapenna. Bujur melala Bapa, arah kai si kekurangan bas toto enda, iserahkan arah gelar AnakNdu Bapa Yesus Kristus Juru Selamat Tuhan kami si menyempurnakan toto enda. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina, i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin Minggu 16 Januari 2021, Minggu Epifanias peduaken, si ertugas tanggal 16 Januari 2022, pengkhotbah Pendeta Terima Tarigan, M.Div, Runggun Cilegon Serang, Klasis Jakarta, Banten. Bage pe peliturgi Pertua Fitri Bangun, kerina enggo sikap, enggo toto persikapen ruangan konsistori. Minggu si reh ertugas tanggal 23 Januari 2022, Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, M.Th., peliturgi Pertua Johannes Ginting. Persembahan-persembahan ucapan syukur ras persepuluhen. Sektor Narogong, keluarga NN, keluarga Pertua Bapa Eben Tarigan. Sektor Rawalumbu, keluarga Pertua Bapa Ayu Bangun. Sektor Bojong Menteng Sada, Maya Beru Batu Nanggar Permata. Peduaken keluarga Bapa Hagai Sitepu, peteluken keluarga Bapa Ekin Tarigan. Gelar ras peruntukan jumlah enggo payo kerina, sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta e si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Man Kategorial Moria, ula lupa guna ngikuti perjumpaan Tahun Baru Moria tanggal 23 Januari 2022, jamna 15.00. Renungan ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh. PWG, momo si peduaken. Pasu-pasu tumbuk senina turangta Rai Fernando, ta permatanta, Rai Fernando Tuanta Tarigan Silangit, ST, ras Gracia Ulina Beru Sibayang, SKM, Runggun Bekasi. Ilakoken i bas wari tanggal Jumat 21 Januari 2022, ibenaken jam 15.00 sedung, ingan pulung GBKP Runggun Bekasi, Jalan Gardenia 1, Blok AA, 2 Romawi 35, Villa Galaksi Bekasi. Berita Runggun. Donor darah guna PMI Kota Bekasi ilakoken i bas tanggal 23 Januari 2022, man banta kerina si ateta donor darah banci daptarkenndu man Sekretaris Runggun, Pertua Bapa Brian Ginting. Sermon ilakoken i bas tanggal 21 Januari 2022 i gereja kenca dung kebaktin penatalayanen man banta. Enda perdana sermon jumpa tatap muka i gereja, ula lupa man kerina serayan, pertua diaken. Segelah siaturken waktuta. Rapat BPMR ilakoken wari Minggu 23 Januari 22 i gereja kenca dung ibadah Minggu. Momo si peduaken, lakon persadan si badia. Runggun Gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami. Pertama, Johnson Sembiring Meliala, Bapa Nopit, peduaken Takarison Ginting, Bapa Aris, peteluken Juna Marino Ginting, peempatken Nande Ekin Tarigan Beru Sitepu, pelimaken Keren Hapuk Beru Sitepu, peenamken Putri Laurencia Beru Purba, pepituken Rismawati Beru Perangin-angin, Nande Lira Tarigan, pelapanken Rema Lembru Tarigan, pesiwahken Claudi Meramis Beru Sembiring Keloko, pesepuluhken Ota Gaima Sembiring Keloko. Amsal 3 ayat 1 sampai 2. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Runggun Gereja mengucapkan selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami. Pertama, keluarga Bapa Angel Perangin-angin, peduaken keluarga Bapa Aris Ginting, peteluken keluarga Bapa Bobi Ketaren, peempatken keluarga Bapa Regina Sembiring, pelimaken keluarga Bapa Kristianda Menta Sitepu. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Yeremia 17 ayat 7. Ula lupa, minggu si reh, live streaming Pekan Penatalayanen GBKP Klasis Bekasi Denpasar 2022, ibenaken jam 19 WIB sampai jam 20, sesuai momo, wari pertama ras wari pepituken terakhir kerina ibaba Klasis Bekasi Denpasar. Peduaken ras peenemken masing-masing sektor enggo banci mempersiapkan ngaturken ras pengurus PJJ senekna. Sesuai enggo itunjuk sesuai daftar bas momo guna kita ngelakuken Pekan Penatalayanen. Runggun Gereja mengucapkan selamat wari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Kata penaruh. Turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa, ipehagaNa kita alu nepah kita tudu ras tempasNa. Jenari idiloNa kita jadi temanNa mpekena-kena doni enda, njaga kiniulin ras kemulianNa subuk i bas dirinta bage pe i bas kerina tinepa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna kiniulin Dibata si enggo itudukenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage kita mpersikap ukurta ngadap man Dibata. Perpulungen tedis. Rende kita arah Kitab Ende-enden 306, nomor 4, O Kam Tinembata, song leader. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si mpelimbarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna njagai si doni. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata entape invokasio. Kenca idah Dibata kerina si enggo ijadikenNa, meriah kal ukurNa. Kejadin bindu 1 ayat 31a. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 260, siendeken ayat 1 ras 2, O Handiko i Jelena, ipandu song leader ras organista. banci kundul. Pujin kerna kemulian Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ipuji kami Kam, Tuhan. Kam enggo nepa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu. LitkenNdu kerangen meratah ras lau si meciho, gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang, si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina tinepaNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-Endenta nomor 2, si endeken ayat 1 ras 2, Ipuji Kami Kam, ipandu song leader ras organista. Kinata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni si tepa Dibata. Dibata mereken tanggung jawab guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinepa si deban. Arah kiniulin e teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man banta? Paksa tenang sibenaken. Paksa tenang godu. I bas paksa enda, marilah kita mungkuk i adep-adep Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangsuspenta guna njagai ras kena-kena doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna dosa ras kelepaken kami. Enggo reh cedana doni enda erkiteken kelepaken kami. Megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu, seh maka reh cedana doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemilah kami, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende nomor 436, siendeken kari ayat 1 ras 2, Kuakuken Kerina Salahku, ibabai song leader ras organista. Alu mehamat perpulungen pindoken ras rudas kita tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken kinilatunggungenna. Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa, keleng ateKu la urak man bandu. Tetap Kupercayaken doni enda man bandu. Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sabap Aku me ulu kegelehenndu. I bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende nomor 391, siendeken kari ayat 1 ras 3, Anem Dosangku Mekelap Megara, ipandu song leader ras organista. Banci kundul. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagen si pemena, si nibuat i bas 1 Korintu bindu 12, benaken ayat 1 seh ayat 11. 1 Korintus 12, benaken ayat 1 seh ayat 11. I jenda iogen kami bas mimbar enda nari, kam perpulungen ikutindu bas pusuhndu. 1 Korinti 12, benaken ayat 1 seh 11, bagenda nina, Pemere Kesah Si Badia. O senina-senina, la ateku la ietehndu kerna pemere-pemere si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Ietehndu maka asum kam perbegu denga, tah kuga gia deba carana, tapi si e kerina mabai kam gelah papak, maka nembah man berhala-berhala si pekak. Arus ietehndu maka labo lit ise pe si ngataken, "Kena sumpahlah Jesus," adi alu penjemba Kesah Dibata. Bage pe labo lit kalak si ngasup ngakuken Jesus Tuhan kap, adi la alu penjemba Kesah Si Badia. Erbage-bage pemere Kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Kesah e mereken man sekalak jelma sada berita si mbages pengertinna, sedangken man kalak si deban Kesah si sada e ka mereken berita si dem alu pemeteh. Kesah e ka nge si mereken kiniteken man kalak si deban, janah man kalak si deban ka pemere si khusus guna pepalem kalak si penakiten. Man kalak si deban ibereken Kesah e kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia. Man si debanna ernubuat, janah man si debanna iberekenna kengasupen guna meteh ntah kin sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia nari ntah lang. Man kalak si deban iberekenna kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap, janah man si deban ka iberekenna kengasupen guna nuriken antusen cakap Kesah e. Tapi kerina si enda, Kesah si enda nge dahikenca kerinana. Man sekalak-sekalak iberekenna pemere si pelain-lain rikutken sura ku sura Kesah e. Terjeng jenda pengogenta bas minggu sendah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope si dengkehken Kata Dibata si jadi perenungen i bas minggu si sendah ras kita ertoto. Ipuji sembah kami Kam, o Tuhan, dem pengataken bujur kami bas lias ateNdu si igejapken kami, si enggo naruhken geluh kami sada minggu enda. Malem kal ate kami, Tuhan. Lit denga waktu, kesempaten, kesehaten ras keriahen ukur kami. Kerina kami anak-anakNdu enggo ersada pulung i tengah-tengah gerejaNdu enda. Bage pe tek kami, bapa, nande, turang ras senina kami si la radu ras kami i gereja enda, tentu ia pe ermeriah ukur muji Kam bas ia beribadah i rumah nari pe. Kerina kami anak-anakNdu, Tuhan, reh ngataken bujur, sebab kesempaten enda pe Kam kap si ngaturkenca man kami maka kami ngasup ermeriah ukur muji Kam wari enda. E maka, o Tuhan, bas si enda, enggo ipuji kami Kam alu ende-enden pujin kami, dingen sada bagin kataNdu pe enggo idengkehken kami. Tole i bas paksa enda ate kami ngerenungken kataNdu, KesahNdu si Badia, si ngkuasai ukur ras pusuh peraten kami kerinana, guna gelah ngasup kami ngangkai kataNdu, dingen kataNdu e pe jadi gegeh kengasupen kami nggeluh, katawari paksa pe ngasup ngataken bujur dingen muji mpermuliaken Tuhan arah kerina tinepaNdu. Ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata iangkat i bas Perjanjin Lama, tah pe i bas Kitab Masmur 36 ayat 6 seh 11. Ras-ras kari kita ngogekenca secara responsoria. Masmur 36 ayat 6 seh 11. Iogeken kami ayat genap, kam kerina perpulungen ayat ganjil seh kari ayat 11. Kiniulin Dibata. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenndu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu si tetap e, ikawaliNdu kami teruh kabengndu. Besur kami man pangan si isekapkenNdu riba-riba, ibereNdu kami minem i bas lau belinNdu si malem. Kam kap ulu kegeluhen, i bas sinalsalNdu idah kami terang. Man kalak si nandai Kam tetap ikelengiNdu, dingen iberekenNdu kiniulinNdu man kalak bujur. Seh i jenda me. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man bandu kerina, bapa nande, turang ras senina, bage pe kekelengen kami si i rumah radu ras kita ibadah sekalenda. Salam tedeh ate man bandu perpulungen Tuhan GBKP Tellusada. Kuinget-inget bena-bena pandemi COVID-19, enggo 3 tahun setengah lebih kurang lanai aku ku Tellusada enda. Tah lanai tandaindu aku te kuge. Kubuka gia kentisik. Langa di kam kuinget nge lalap. Ya. Bage me wari-wari. La terukuri, la terantusi kita. Kai si terjadi, kai ka si erbahanca ukurta meriah, kai ka si erbahanca ateta gulut ntah pe ceda ate bas kegeluhen enda, la siangkai, la terukuri kita. Bage. Tapi bas situasi si bage rupana, baik susah, senang, sehat, sakit, kuga kita banci ngasup nginget Tuhan? Ngejapken keleng ate Tuhan. Arah pengalamen-pengalamen kegeluhenta nggeluh bas Tuhan e tentu labo mulus-mulus saja, pinter-pinter saja. Sukacita terus, tidak demikian mestinya. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, seri kal nge kam bage. Ras kita man rujak ntah gado-gado, tupung terkarat, kedondong, ntah mangga ngudana, bagi si macem sitik ringut nge matanta kam bage. Tupung terkarat ka kacang tah pe sambalna, adum gula Batak tah gula merah, melam-melam tebu ka, malem ka ateta kam bage. Bage kepeken campur rasa ia kerinana bas kegeluhen enda erbahanca ngasup kita ngataken bujur i bas Tuhan. Lang adi meseger lalap. Adi cina nde saja ngat-ngati dandu kari pe karaben enggo lalap kita ku kamar mandi. Jadi, la meser ngenca, la macem ngenca, melamna pe lit. Bage kepeken kegeluhen enda. Adi erdalin nangkeng-nangkeng e, gua pe jumpa kangkar ngincuah, bage. Bage engko akap. Tentu Daud pe bage. Bage kepeken. Pengalaman kegeluhen ras Tuhan. Apakah yang sukacita saja, apakah kemenangan saja, apakah yang membawa dia bahagia ngenca igejapkenna ras Tuhan e? Lang, kam bage. Pergumulen si mberat ialamina. Ceda ate pe ialamina. Mesui atena ban anak pe idalanina. Bage me i bas paksa enda, iakui Daud, anemna gia proses perdalanen kegeluhen enda erbage-bage si niarus idalani, susah, senang, sehat, sakit, jumpa rejeki ras lang gia, jalan usaha atau tidak, atau bangkrut sama sekali, harus dari nol ras si debanna kerinana. Kita ditantang bagaimana kita merasakan kuasa dan perlindungan Tuhan. Apakah itu masih ada di dalam hati kita untuk mengakui bahwa Tuhan itu sayang, bahwa Tuhan itu tetap kasih bagi kita dalam segala hal yang kita hadapi? Kam em sebenduari. Em kesaksian Daud bas paksa enda. Maka, "O Tuhan, keleng atendu seh ku langit, kesetianndu seh ku awang-awang." Ngasup ia muji mpermuliaken Tuhan i bas kerina paksa erkiteken igejapna tuhu-tuhu. Bas susah e pe la tadingken Tuhan. Bas gulut e pe tegu-tegu Tuhan. I bas bene ukur ras latih beraten pe serpang luah lit ituduhken Tuhan. Bas kegelapen e reh terang, maba terang mandangi dalan si dalanina, ras mereken hikmat pikiren si jernih terang man bana i bas ngaturken kegeluhen bangsa Israel, termasuk kegeluhenna secara pribadi ras bage pe keluarga. Kebenarenndu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenndu seri bagesna ras langit, manusia ras rubia-rubia ipekena-kenandu, o Tuhan. Landu ngataken bujur, ipujina Tuhan, idahna keleng ate Tuhan la terbatas. Tuhan tidak hanya mengasihi manusia dalam hal sukacita, tapi dukacita juga. Sakit ras i bas pergumulen-pergumulen berat. Adi kin rubia-rubia si deban ntah pe sinuan-sinuan tinepa Dibata e pe ikelengina nge, apalagi kita manusia si istimewa, si iciptaken Tuhan i bas paksa enda. Tinepa Dibata si mehuli, kerina iutamaken, imuliaken bas dirinta jine. Gia, Dibata kam meriah kal ukurna, janah ikatakenna, "Kerina si jadi e mehuli," kam bage. Dibata ngatakenca i bas invokasionta ndai, meriah ukur Dibata arah tinepa si enggo ibahanna mehuli. Adi kita genduari ma tinepa Dibata nge. Anemna kita gia enggo ku generasi-generasi seterusna arah perjabun. Tapi tek kita manusia diciptakan oleh Allah. E kinitekenta. La jadi bage-bage saja. Janah diciptakan dengan ciptaan yang istimewa dan mulia. Bage. Kita. Seharusna ma enggo mehuli kal e. Dibata pe mehuli ninta, maun kita siakap lanai mehuli kam bage. Kita Mamre. Am jile denga siakap ndeharanta rumah. Jile. Keleng denga ateta. Sok mehuli ban Dibata. Uka kari menyesal enggo pudi metua enda ringut nari nindu ka, la enggo mehuli ban Dibata. Sikap. Belah gancihken. Kam gia Moria. Ma ganteng denga kapndu perbapan ni rumah. Ganteng. Lang aku pe norah ndu. Bagi Kajol kuakap lalap, aku sarukanna. Aku sarukanna. Ia Kajol, lang enggo mekap metua. Oke. Lang, aku pe ipene pe lanai bo kuakap lalap aku nguda bage. Ban gegeh Tuhan. Jumpa kenca BPK, enggo kap latih, kalak meriah ngukurna. Kita jumpa gulen daging, latih siakap. Kai kin kap mundu maka bage, lanai terkarat. Kemamangen BPK Pokok Manggah, deher Pokok Manggah ka pernah kami man. Sidang sinode waktu si e berangkat kami tah empat kalak ah utusen runggun. Man kami je, ban kami empat kami man, sada gat-gat. Ban mengkilah ndai enggo mentar bukna kerina, si gat-gat ndai dudurkenna man kilah ndai, ih, gua ban kuitongan. Jenda, jenda palenta, labo man kilene bangku ningku. Kuakap nde man bapa enda pal nina. Bukna nenna ia penem jile denga kam ge. Akapna si mbiring bukna ndai megegeh ipenna, eng si la megegeh uge maksud. Teku ngatakenca bicara bage pe lit sukacita, lit dalan. Lanai terkarat gat-gat, bage maksudku. Gua kin maka kita jungut-jungut bage. Lit nge lalap si banci erbahanca. La kita ketadingen, la kita teran, janah lit denga serpang luah. Si banci erbahanca sukacita. Em sini iakui Daud i bas paksa enda, maka Tuhan e bujur. La terbatasi kerna kebujurenna, seri bagesna e ras lawit la terukur kam bage. Ras manusia rubia-rubia pe pekena-kenandu, o Tuhan, yakinilah kam bage. Dalam hal situasi apapun, ternyata Tuhan tidak pernah meninggalkan kita ketika kita mau berserah diri kepada-Nya dan meminta pertolongan Tuhan dalam hidup ini. Bage. Aku nai gugup kal aku. Kita marenda kam sebaleng juma nge jenda. Aku celeng si. Bukan sebaleng juma nge kita. Bantar Gebang. Balengta, kam bage. Je terakhir kal anggota perpulungenta Cilengsi, kam bage. Maka pindah kami gundari Selang Cilegon, Banten. Ujung menuju Sumatera, ujung Jawa kal e. Kami enggo ndeher ku Medan. Ndeher ku Sumatera, ndeher ku Sumatera. Setengah jam enggo seh Sumatera, kam bage kan. Jah kami tading genduari. Sekeluarga, hampir 3 tahun setengah enggo melayani i ja. Awalna bage kang, engka adi siakap kita jago, je kualami, kuakui tuhu. Siakap nge kita beluh, siakap nge kita hebat. Tapi rancangan Tuhan tidak seperti apa yang kita pikirkan dan apa yang kita mau ternyata dalam hidup ini. Begitu. Uga kal kin wakena oroh, ujung kal kin ban, iya, ujung ku ujung kap suruhndu kami, Tuhan, e kam bage me. Adi Cilengsi nari ku ujung Jawa, kam ujung ku ujung kap e. Itung-itung di kilometerna, hampir 100 kilometer. Dalani kami pagi-pagi enda, gelah jumpa ras kam, tedeh ate kami. Dalih jam 6 ndai berkat pagi-pagi pe ada sukacita. Ih, mulih ku kuta kap nanamna kam bage. E makana jena kari enggo sikap lampas aku reh pertua. Gua pe kari enggo jumpa teh susu Medan ningku, enggo pe keleben lawes temanta ndai. Lo dalih, lawes ku Tuhan ia. Gelgel mi sikapkenna, kai bandu teh, pendeta. Susu, ina me sikap ban. Koncoku ndai pe tedeh ateku. Puji Tuhanlah, i bas si e pe sipuji Tuhan. Kita dalanna enggo iaturken Dibata mejile. Bage me ateku ngatakenca, iya. Dalani pelayanen e. Dayani, dalani dahin e. Kerjaken kai si banci sikerjaken kita. Lit kang keriahen, lit kang kemalemen ate. Lang kai nge banci ban pagi ah, adi anak enggo galang kuliah me ja, pindah ku jah kai nge buat adi perpulungenna pe kitik-kitik nge ate kam bage. Iaturken Tuhan, cukup. Saja gelgel e banci man Kentucky ia dua telu kali ah sebulan enda, sekali-sekali ah nari. Bage ia, bage ka. Lagi ia Kentucky, ganti ku Bulung Gadung. E pe nanam Kentucky nge adi sada arih, kam bage. Meriah ukur, bage. Harus memang kita diproses bas kegeluhen enda, gelah mampu mengakui kemahakuasaan Dibata bage ia. Lang metek kita tinepa Dibata enda mejile, kita mban ceda ras rontang, kam bage me enda bas liturginta ndai. Tapi mbaru enda derbilah kami kembali sosialisasi program GBKP tahun 2022 kerna kreatif merawat lingkungan, tentu ibabai kita ku je sekali enda. Tentu payo tuhu. Si ras ikhotbahken ketua moderamen bage pe ras penceramah si kerna kreatif merawat lingkungan hidup bahwa kita sekarang bukan zona aman. Jadi PR dan terus-menerus menjadi sikap dan tanggung jawab kita untuk menjaga dan merawat lingkungan si genduari enda. Sada hal si kurenung-renungken, payo kal ateku. Kalak si labo peduli terhadap lingkunganna, berarti labo malang man Dibata. Ina kam bage. Khotbah enda. Kulih-ulihi, kuukur-ukuri, payo. Mustahil orang yang takut akan Tuhan dan menyembah Tuhan tanpa dia mau untuk merawat lingkungan yang sudah diciptakan Tuhan baik, nina. Payo kal ateku ka. E makana sampah-sampah tepi huli kalah rumah. Ula ka kari ku rumah kalak ah, engko takal-takal odang e, dongkel siakap je, benterken ku ja. Pesikap. E maka nina ketua moderamenta, untuk tahun enda, ntah lit gia pagi penilaian, rumah pandita pertua diaken em si lebena harus rapi. La lit tanehndu, lit pot. Lo kari nukur sere kam lalap nina, banci suanndu bas pot bunga nina. Kam perlu ka ngah ndai ukur-ukuri. Tahun ku tahun seh metuana kita lalap nukur sere. Ase lukahna turah sere kam ge. Tukur polybag atau pas bunga kitik saja, enggo cukup wari ku wari untuk nggule. Malo rusur manuk gulenta ntah nurung. Sekali-sekali ka ngenca, maka lo pedas kal keri sereah ndai, cara suan pe sada pas ia. Bage. E maka, i bas minggu enda, sue ras temanta, kiniulin Dibata tangkas i bas tinepana dikune kita pe reh nggejapken kemahakuasaan Dibata, keleng ate Dibata bas kegeluhen enda reh litna ukurta guna kembali mpekena-kena ras mpeliharasa alu payo. Jenari seterusna, besur kami man pangan si sikapkenndu riba-iba, berekenndu man kami minem i bas lau belinndu si malem. Ya. Kita enda paksa la riba-iba me bage. Masa zaman Yusuf, Mesir, 7 tahun paceklik, 7 tahun bakal ada kejayaan dan sukacita, kelimpahan. Lit masa susah, lit masa senang. Ertina, cika me paksana kita paksa la riba-iba. Tapi ma iaturken Tuhan denga nge cukup bas kegeluhen enda. Kami ndai ngatakenca bereken Tuhan tetap cukup bage, tetap cukup. Aku pet kal nuan-nuan. E maka enggo bali ka menci ndabuh ku cimpa, ku serang ndai. Enggo ibuat taneh ibangun rumah pendeta ras pastori. Serang, reh kam, galang kal rumahta jah. Piga kaka kin kam jenda, siat kina kita bas, adi pegancih-gancih kita medem. Nah, adi radu medem kita ku bas lu siat. Singgah kam ku jah, tah ku Anyer kam, kam tah dalan-dalan atendu ku Merak. Singgah ku rumah. Tangku ngatakenca, ban daerah perumahan ah ndai kaplingen, kosong keliling, e maka juma kami pe mbelang kal jah. La banguni kalak, puji Tuhan, engko nuani mbertik kami je, kam bage. Enggo ka banci gancih mbertik dat ikan gembung, kam bage. Bereken man tukang sayur mbertik, berekenna ikan, tahu. Bage. Jadi kukur-ukuri, ya, kemauan. Adi lit, keninggiten, kejingkaten. Adi nggit, cukupken Tuhan kepe ate. Bage. Cukup. Mbertik buah-buahen, cina, kelawas, sere, kai pe atendu lit seh ku belo jandi pe enggo mbur jah, maka reh kam ku Serang, reh kam. Pintu 24 jam terbuka untuk telu sada, reh kam. Oh, paksa genduari mban bertik California atendu, reh kam ku rumah. Lande baba kami. Tah lo keri lit live streaming, kami ngenca keri pertua diaken, te kami ndai lang ban lo lit tasak denga bage. Perpulungen si kelengi Tuhan, begem kepe adi bas kegeluhen enda, bukan hanya sukacita kita mengakui kemahakuasaan Tuhan, keleng ate Tuhan. Bage me kerina dampar kegeluhenta enda iperdiateken Tuhan, perik-perik pe labo nuan, tapi rane, cukup panganna lalap. Biar kita kekurangen, tapi tetap kang lit man nakanta. Sidarami kang beras e ntabeh kam bage. La gia pergoni galang kal, pokokna ntabeh. Kan ninta pe masa-masa genduari enda kam bage denga. Puji Tuhan banci denga kita man, e pe puji Tuhanlah, iaturken Tuhan denga. Lit denga kang si langa ngasup bage. E maka alu bage, tetap cukup ibahan Tuhan. Aku nai melas kang cupingku. Waktu khotbahken, "Ola kam mbiar, nenlah bungan cole ras perik-perik, la nia nuan, tapi rani ibahan Tuhan. Perik la perlu Jerusalem, Pendeta," nina kan bage. Perik la perlu mobil, perik nina. Bage. Empayo ka kin bage. Perik erkadena ka Jerusalem ah dalin-dalin, Thailand. Payung ia man la man Tuhan, la ku ja pe lawes, la mbuyung keluarna nina kan, ikang perpayone. Tapi maksudna je la kap soal bega. La seh ku bas hal kai si ipikirken kita, jadi keriahenta si iakap kita ku bas persoalen, Tuhan ngaturken memelihara, mereken kecukupen e, i bas standar kai kin si perluken kita, kam bage. E maka nina i bas 1 Korintus 10:2 ndai, beda-beda kin. Adi aku ka ateku ngaloken gaji eselon sada, enggo kap kalak sakit e. Adi enggo ganjangen bara satakal, kuga ngkakndu bayangken min ya. Oke, enggo ape enggo sakit. Erdalin pe ngalah nge. Nulihken kalak pe ngalah nge, bage. Jadi, ateku ngatakenca mensyukuri karunia yang sudah Tuhan nyatakan lewat Roh Kudus, lain-lain kepe kita, bage. E maka la man bahanen musi takal kalak ah mbangun ruko. Ola kam nggit musi beltekndu adi ku Jerusalem jabu kalak ah, ola. Rugi kam. Oh, enggo lit kepe sukat-sukatna ban Tuhan. La kepe terempet-empetken ari ate. Puji Tuhan, e pe cukup eng malem ate kam bage. Bage. Lagi aku bali, bage. Tentu bas ende-enden ah enggo lit anding-andingenna kerina kam bage. Ku juma mami, kam bage, banci. E pe sering, jah ndai pe juma-juma, kam bage. La sekalenda dalan-dalan ku bali ku juma mami nina, kepe luar biasa nge. E kam lit nge lalap sukacita, lit jalan keluar bage. Jadi maksudna i bas paksa enda, besur kami man pangan si sikapken alu riba-iba, maka Tuhan la pernah erbahanca kita kelaparen, kekurangen si ibutuhken bas kegeluhen enda. Memang payo kadang la bagi sura-surata. Kadang harus kita berjuang, payo kal. Tapi Tuhan tetap menunjukkan jalan untuk kita boleh makan dan untuk kecukupan-kecukupan kehidupan yang lain. E maka ernalem kita man Tuhan bage. Em gegeh. E maka iakhiri ku bas teks enda, "Kam kap ulu kegeluhen bas si asalndu idah kami terang. Man kalak si nandai Kam tetap ikelengindu dingen iberekenndu kiniulinndu man kalak bujur." Je kepe syaratna kam bage. Kalak si mengakui Tuhan e me Tuhan Dibata si dem kerina kebutuhen geluh, janah bas Ia nge kita ernalem erpenundalen. Ola gegeh pemeteh si jadi andalen bage kepeken. E maka man kalak si nandai Kam tetap ikelengindu. Jadi kalak nandai Kam nina berarti kalak si enggo tek tuhu-tuhu man Tuhan. Kalak si tek tuhu-tuhu man Tuhan bas kerina kegeluhenna e, e me Tuhan jadi ulu dasar penundalen, pengendesen bas kegeluhenna. Bas situasi kai pe, keri bas meriah e puji Tuhan, bas susah, susah puji Tuhan, bage. Jadi, kekelengen Tuhan, man kalak si nandai kam tetap ikelengindu kiniulunndu man kalak bujur. Apai pe labo kita bujur, kam bage. Tapi engkai maka ikataken Daud i jenda kiniulinndu man kalak bujur e tetap seh? Tentu kalak si mengakui kekurangenna, mengakui kesalahenna, mengakui dosa-dosana, jenari reh ia ku Tuhan. E nge si ngaloken ras ndatken kekelengen e. Kam ingetndu waktu Yesus ipakuken. Kuakap jahaten nge kalak ndai asa kita, bage. Jahaten kal. Tapi ketika ia mengakui kerendahan dan kesalahannya, dosana, adi kami patut nge bage, adi kita patut nge, adi ia nge. E maka Firdaus kam pagi iket aku. Genduari enda, nina ka bage. Kalak si benar e bage lo kari erkiteken sigejap mbue kal salahta. Ya, aku sekalenda mbue sanggo dosangku e, maka labo aku pekan penatalayanen tahun enda, nina. Lang, ban mbue salahta e maka tereh kam bage. E makana benaken kari pekan penatalayanen kita secara live streaming, mungkin temu muka bas piga-piga wari. Rehlah kita ku perpulungen, kitab Heber kam bage. Rehlah kam ku perpulungen Tuhan. Artina maka lit kesikel kalak si bage reh man Tuhan, kalak si bage me tetap sipasu-pasu Tuhan si la pernah itadingken Tuhan. Bage me kam kerina perpulungen ni Tuhan, bapa, nande, turang ras senina, perpulungen GBKP Telusada. Bas situasi kai pe si niadapi kita, sigejaplah kiniulin Dibata si luar biasa, si tetap mpekena-kena ras si ngaturken kegeluhenta wari lepas wari. Sehat-sehat kam kerina, sangap kam bas kam ncari ras dahin, Tuhan masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji ermulia Kam, Tuhan. KataNdu enggo seh bas kegeluhen kami, jadi persinget ngulihi bas kegeluhen enda, maka Kam ngenca gegeh kami. Kam ngenca ulu i bas kerina kebutuhen kami, maka man baNdu ngenca kami ernalem. Jadilah, o Tuhan, maka i bas kami erkiniteken nalem man baNdu, ngasup kami ngidah kemahakuasanNdu e i bas kerina dampar geluh kami, maka la erngadi-ngadi kesikel kami tetap nepet ku Kam, ersada rembak ras Kam, ngandalken Tuhan bas kegeluhen kami. Tek kami la sia-sia kerina kegeluhen persekutuan kami bas Tuhan, kiteken Kam nge si engkelengi kalak si reh man baNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas paksa doni enda ninta ras-ras, "Aku tek man Dibata, si la sidah kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sokliang, ergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Teluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kungen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. kundul kam perpulungen, janah seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas Epesus 1 ayat 11 seh 12, kerina ibahan Dibata sue ras si ngena atena, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Tupung sehken persembahenta, siendeken Kitab Ende-enden nomor 385, Babalah Persembahen si Merimna. Radu ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, mari ersada kita i bas pertotonta. Ersemulih reh kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kerina ulih usaha dahin pencarin kami. Sada bagin enggo reh kami ngulihkenca man Tuhan arah persembahen kami wari enda. Pasu-pasu, o Bapa, gelah persembahen kami enda pe tuhu-tuhu tama pujin kemulian man baNdu, jenari erguna ipakeken gerejaNdu bas pembarken beritaNdu si meriah. Kam nambahi pasu-pasuNdu man kerina anak-anakNdu perpulungenNdu si enggo muat bagin nehken persembahen enda. Ertambah-tambah keriahen, tambah-tambah kesehatenna, tambah-tambah rejeki si ijujurken Tuhan pe ku jabu-jabuna. Paksa enda, o Tuhan, ertoto kami bas kerina perdalinen kegeluhen Gereja GBKP Telusada, baik i bas kebaktin Minggu, i bas melaksanaken kerina kegiaten-kegiaten si enggo ilakoken i bas mena tahun enda. Tuhan masu-masu kerina pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras kerina kepanitian si lit bas runggun enda. Gelah tetap Tuhan si ngerakut ia i bas semangat, kesehaten, ras hikmat si rehna i bas Kam nari, gelah i bas kerina kegiaten si banci ilakuken enda pe reh ulina banci isehken guna wari-wari si reh. Terlebih-lebih i bas kami mengketi, mengawali kerina pelayanen gerejandu tahun enda. Ku bas pelaksanaan kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022. Ibenaken kami menaken wari enda. Tuhan, Kam masu-masu kerina si ertugas. Kam si masu-masu kami kerina perpulungen, terkhusus nandangi ngawan ni perpulungen GBKP Telu Sada. Gelah kerina ka kami banci muat bagin, ersada nggeluh kami i bas Kam ras KataNdu. Bage pe, o Bapa, ertoto kami i bas paksa enda. Kerna kerinana ngawan-ngawan perpulungen Tuhan, si paksa-paksa kegeluhenna i bas susah, i bas pergumulen, i bas perbeben si mberat. Tuhan, reh Kam nemani, nampati, si mereken serpang luah man bana. I bas duka, Tuhan si ngapulisa. Bas keriahen ukur tole Tuhan si negu-negu ia, guna tetap ia ngasup pe ngataken bujur i bas kekuasan ras pemere Tuhan bas gedang-gedang geluhna. Pasu-pasu Kam, jabu lepas jabu kerina, pertua, diaken, pendeta, terus ku ngawan perpulungenndu. Bere maka, o Tuhan, tetap sada arih, sada keleng ate, sada pengarapen, sada kiniteken kerina perpulungenndu, anak-anakndu i bas GBKP Telu Sada enda. Gelah arah gereja enda pe tetap terpuji ermulia Kam, jadi saksindu i ulang-ulang lingkungen enda khususna. Bage pe, o Bapa, ertoto kami man kerina dahin, profesi si dahiken kami. Kai pe dahin, mbelin tah kitik ia, Kam si njujurisa, Tuhan. CukupkenNdu ia i bas kerina kebutuhen kegeluhenna. Sehat-sehat mejuah-juah ia arah pasu-pasu Tuhan kerinana. Anak-anak kami i bas tumbuh kembangna, i bas sekolahna, bas ia ngikuti kuliah, Tuhan si mereken ate si tutus, Tuhan si mereken man bana hikmat, kepentaren, gelah ngasup ia ngikuti pendidiken persekolahenna, kuliahna alu mehuli. Tek kami, Tuhan, maka kerina anak-anak kami pe terarah, terpimpin geluhna i bas keleng ate Tuhan. Si ndarami dahin anak kami, Tuhan, mereken dahin si terbaik. Paksa ia enggo seh, paksa erjabu pe, Tuhan si peturah ukur, terlebih-lebih pe si nuduhken pendamping kegeluhenna, gelah seh i bas paksana jumpa atena ngena erkiteken Tuhan campur tangan. Tuhan, tek kami, kerina anak-anak kami, iaturken Tuhan ku bas si mehuli, si ngena atendu erbahanca malem atena. Bapa si ni Surga, paksa enda ertoto kami, Tuhan, man perpulungen Tuhan, si enggo ermeriah ukur, nggejapken perkuah atendu enggo isehkenna persepuluhenna man bandu arah gerejandu, me keluarga si la tersinget keluarna, keluarga pertua Bapa Eben Tarigan, bage pe keluarga Bapa Hagai Sitepu. Tuhan ersemulih, Tuhan masu-masu jabu ras keluarga anakndu enda, si enggo ermalem ate meriah ukur nehken persepuluhenna ku tengah-tengah gerejandu, nehken persembahen perpuluhenna man Tuhan. Bage pe turang dingen senina kami, si enggo nggejapken perkuah ate Tuhan, jujuren ras pasu-pasu Tuhan, keluarga pertua Bapa Ayu Bangun, erkiteken enggo mentasi tahun 2001, keluarga kerina lit bas sehat-sehat ras mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Alu bage enggo isehkenna pengataken bujurna man Tuhan arah gerejandu. Kam Bapa masu-masu jabu enda man kemahendu pe gelah tetap ia sehat-sehat sekeluarga radu ras anak-anak kerinana, bas tahun si mbaru enda pe Tuhan si ngepkep ras si masu-masu kerina kegeluhen jabu keluarga dahin ras usahana. Bage pe kekelengen kami, Maya beru Batu Nanggar, anak kami Permata, erkiteken sehat-sehat i bas ndalani tahun 2001. Tuhan masu-masu anak kekelengen kami, Maya beru Batu Nanggar, gelah sehat juah-juah ia i bas kerina sura-surana Tuhan si ngaturken si mehulina. Bage pe keluarga Bapa Ekin Tarigan, Erkiteken ulang tahun nande Ekin Tarigan, lo bage o Tuhan malem atena igejapna maka Tuhan si enggo masu-masu kesehaten ras si mereken tambah umur 1 tahun. Tuhan pe si njujuri kegeluhen kekelengen kami, sehat-sehat jabu keluarga, terlebih-lebih kekelengen kami nande Ekin Tarigan, sehat ia, tambah umurna, tambah pe malem atena arah pasu-pasundu. Bage me pe, o Bapa, ertoto kami bas paksa enda, kerna kerinana dahin-dahin si niaturken tengah-tengah gerejandu, terlebih-lebih menuju persiapen nandangi pelaksanan pemasu-masun, pasu-pasu tumbuk turang dingen senina kami, kekelengen kami, Rey Fernando Tuahta Tarigan Silangit, ras impalna Gracia Ulina beru Sebayang, si ilakoken i bas wari Jumat, 21 Januari 2021, naken 22, naken tang jam 3 i GBKP Runggun Bekasi. Tuhan masu-masu, Tuhan si pedauh kena la ngabat, gelah lo bage bas kerina rencana pelaksanaan masu-masun enda pe terlaksana lo mehuli, erkiteken kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan si njujuri anak kami si erjabu, bage pe kerina keluarga kedua belah pihak. Tuhan mereken kesehaten radu ras kerina sangkep nggeluh i bas jabu enda. Bage me pe, o Bapa, ertoto kami bas paksa enda, kerna kekelengen kami kerinana si berulang tahun kelahiren bas sada minggu enda. Jansen Sembiring, Takarison Ginting, Nande Ekin Tarigan beru Sitepu, Keren Hapuh beru Sitepu, Putri Laurencia beru Purba, Rismawati beru Perangin-angin, Rahmalem beru Tarigan, Claudi Meramis beru Sembiring, ras Ota Gaima Sembiring Keloko. Tuhan masu-masu kekelengen kami, radu ras Juda Marino Ginting. Tambah umurna, tambah kesehaten, tambah pe kuasa pasu-pasu Tuhan man bana, tambah kiniteken pengarapenna man Tuhan, damai sejahtera anak kekelengen kami, turang ras senina kami si berulang tahun i bas sada minggu enda. Bage pe, o Bapa, toto kami man keluarga kekelengen kami si berulang tahun perjabun, keluarga Bapa Angel Perangin-angin, Bapa Aris Ginting, Bapa Bobi Ketaren, Bapa Regina Sembiring, ras Bapa Kristianda Menta Sitepu. Tuhan masu-masu keluarga anakndu enda, bas jabu si enggo ipasu-pasu Tuhan, maka arah pasu-pasundu tambah teguh perjabun kekelengen kami terus, sada arih, sada keleng ate tetap i bas Tuhan. Tambah-tambah rejeki ras keriahenna nggeluh bas jabuna. Bage pe, o Bapa, tetap kami ernalem ku bas Kam, bas kerina kegeluhen gereja GBKP Telusada enda. Tentu melala proses si arus idalani terkhusus nandangi IMB gereja enda, i bas kerina proses lingkungen si lit i bas jenda pe, Kam si nemani, Kam masu-masu, ikut campur tangan Tuhan erdahin melalui BPMR, bage pe kerina serayan Tuhan, ngawan ni perpulungen Tuhan, gelah radu ras engkelengi gereja enda radu ras muat bagin gelah ku bas ke depan enda, gereja enda pe tetap banci guna keriahen kami ras-ras muji mpermuliaken Tuhan, erdalan kerina sura-sura kami arah Kam si mimpin ras si ngaturkenca jadi mehuli. Bage me pe, o Bapa, i bas paksa-paksa pandemi si genduari enda, si melala ibegi ras bage pe ikhawatirken kami denga seh paksa enda. Tetap Tuhan nemani kami, si njaga kawali kami, si mereken imun si sehat i bas kami, terlebih-lebih pengasupen kami disiplin jagai protokol kesehatan guna gelah kami pe terjaga i bas COVID-19 enda. Janah bage pe, o Bapa, pengasup kami kerina Tuhan, anak-anak Tuhan, guna ndalani kegeluhen kami, i bas kami tetap ngandalken Kam, sebab tek kami, jagaindu kap kami bas kerina mara, itegu-teguNdu kap kami bas kerina dalan si berat pe. O Bapa si ni Surga, bage me i bas kerina kegeluhen gerejaNdu enda iendesken kami man baNdu, raduken ras kerina perpulungenNdu, nemna gia erbage-bage rencana perbeben si lit gia Tuhan si nemani, maka iendesken kami saja kula ras pertendin kami ku bas tanNdu mentasi wari enda, sebab Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Sibengketi ku bas perpadanen man Dibata. Dibata nepa kam alu tempasNa, gelah kita ngasup jadi temanNa guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Bujur Tuhan, i bas kepercayanNdu man kami, erpadan kami guna njagai ras pekena-kena doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu, gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Ateku tetap njaga kiniulinNdu, Tuhan, si enggo isuankenNdu i bas diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 185, Dibata Bapanta. Kiniulinna, rikut pe kelengna banta kerina, gelah min kerina daten liasna, dame bas pusuhna, emperatena. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus bas pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alang min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bas kami percuban, tapi pulailah kami si la. Ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, pekena-kenalah doni enda. Ingetlah maka Dibata tetap kap ras kam seh ku kedungen doni enda, dingen alokenlah pasu-pasuNa. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen enggo banci kundul. Bagi biasana jadwal untuk KKR kari, jadwal bage biasana ilanjutken bage peras anak kidik. Enda pe kari kerina ilakoken alu live streaming, anak kecil jam 11, kebaktian tanggung remaja jam 12. Via Zoom, via Zoom. Jadi, akap kami bagi nina ndai pendeta, pendeta ngem perlu dengan si petandaken, kak lanai bo. Oh, selamat tahun baru ninta saja man pendeta, selamat Natal dan tahun baru, selamat melayani i ingan si mbaru i Serang, Serang, Banten. Saja nca bas kebenar pendeta. Bujur. Ya, turang ras senina, situtup kebaktinta ras kita ertoto sekali nari. Tuhan Dibata, bujur sekali nari kataken kami, sebab enggo ibegi Kam toto kami Tuhan, maka kerina perdalanen kebaktian kami pe enggo banci erdalan mehuli. Kami si ertugas pe kerina enggo banci idalanken kami bagian kami, maka kerina pe bagian si idalanken kami kerina untuk kemulian Tuhan. Khususna kami ertoto kerna serayan Tuhan si maba liturgi pertua kami Bapak Yu Bangun, ia pe ipesu-pesu Kam, temani Kam ia i bas pelayananna. Khususna pe kerna pendeta kami si enggo nehken kataNdu, maka tuhu-tuhu kataNdu si ibegi kami banci turah i bas ukur kami sekalak, iangka kami, janah banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami man pendeta kami, Tuhan, kenca nari mulih ka ia ku Serang ingan si ndauh, ia pe totoken kami ras tim kerina si mulih, pasu-pasu kami bas perdalanen, kendaraan si pakekenna pe selamat-selamat, la lit alang abatna, seh ku rumah janah jumpa ras keluarga pe kerina alu keadaan mejuah-juah. Maka pendeta kami enda pe i bas pelayananna i daerah Serang, banci ka ilakoken alu mehuli. Bagem pertoton kami enda Tuhan, mbue denga seharusna sipindoken kami, tapi tek kami, Tuhan enggo meteh kai si ibutuhken kami. Sasap Kam dosa kami, sab reh Kam nandu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Man banta Moria, kita latihan kor ya.